Meine Freunde, da bin ich wieder. Ich habe einfach mal gedacht, so nach so langer Zeit, einem Monat ungefähr, nehme ich einfach mal wieder ein Ranked-Video auf. Aber ich habe mich auch beschlossen, also ich habe für mich beschlossen, dass ich mich nicht nur auf Undisputed versteife, nein, auf den Kanal. Oh, kurze Anmerkung, Silberrang 3 Kämpfe. Ich freue mich. So, sag ich. Ja, ich werde mich nicht nur auf Undisputed beschränken. Ich werde lustigen Gaming-Content sehen. Auf jeden Fall. Ich bin überwältigt, dass ich einmal wieder einen niederen Rang habe. Ja, aber ich werde allgemein wieder mehr Videos machen, aber mich nicht nur auf ein Spiel beschränken. Normalerweise sollte das ja eigentlich ein Boxkanal sein, aber ganz ehrlich, ich habe einfach echt nicht leider Gottes nicht die Möglichkeiten, um wirklich den Content aufnehmen zu können, den ich eigentlich gerne machen möchte. Das heißt machen möchte, aber machen wollte halt. Also gehe ich einfach meiner Zeit nehmen. Meiner Zeitbeschäftigung halt. Und neben dem Boxen dachte ich mir einfach mal, okay, dann bleibst du beim Gaming. Also, wenn ich mal so schlecht reden. Zack, Jab zum Körper. Hier noch mal kurz einen Konter rein und wieder kurz warten. Aufjappen. Jab zurück. Stellt uns in die Seilen. Warum spielt eigentlich Sugar Ray in der Rechtsauslage? Power Jab rein. Hat uns mit Power Hook abgefangen. Und noch einen Hook zum Körper. Das sieht gut aus. Ich hasse es, wenn die Leute sich zurücklegen. Da habe ich richtig auf die Karte. Sugar Ray ist kein Rechtsaußleger, mein Freund. Nutzt den einfach falsch. Solange er jetzt nicht hingeht und irgendwie einen Glückskämpfer rausholt, weil jetzt macht mir jetzt nicht so den Anschein, als würde er lange spielen. Ich habe schon gegen deutlich stärkere Leute, ich habe gegen deutlich stärkere Leute schon gekämpft. Die wussten, wie man Sugar Ray halt nutzt. Und ich habe einen Cut, das ist normal mit ihm. Ah, okay, jetzt hat er mich doch noch angeknallt. Na, war da eine Chance. Ja, ne, okay, den Cut habe ich doch nicht auf eine leichte Schwelle. Wie üblich.
gewusst hätte. Ja, ich bin ein bisschen was defensiver, weil ich ein bisschen was Angst vor dieser Schlagkraft von Samurai habe. Sehr schön bekommen, also sehr schön gemieden, auf meinen Jab rein. Ich werde immer wieder so einen Jab halt reinstechen, dann wieder rausgehen. Das ist halt genau das, was ich meine. Das ist halt das Problem, wenn man halt OP-Charakter nutzt. Ja, zum Beispiel, ne, er ist größer, er lehnt sich zurück, setzt Stellen, solange ich da nicht mal nicht rankomme. Da schon wieder ein bisschen was Müde gedacht. Ja, manchmal bin ich mich auch selber in die Kategorie da, guck ja nicht. Aber er spielt nicht lange, er kennt die Patterns nicht. Gut, ist er immer mit vorbeigekommen. Oh, okay, da muss ein Lebertreffer fressen. Er ist unten. Er ist unten. Nein, er ist unten. Da haben wir. Da haben wir geknackt. Muss ich jetzt. Ja, okay, ist der Sieg. Ist der Sieg. Ein Wunsch fürs Video. Vielen lieben Dank. Gar nicht mal so schlecht. Ich habe mal meine Reihe auch mal ein bisschen was bearbeitet. Roman Gonzalez spiele ich halt immer noch. Basili sowieso, ist ja einer meiner Mains. Lopez, Pacquiao im Weltergewicht. Mini Pass, David Benavides. Bin ich noch nicht zugekommen, den zu spielen, deswegen just tried. Mein Hass-Charakter Cruiserweight, Jay Opetaya. Eigentlich hätten die da voll viel Gutes aus dem rausholen können, aber leider haben sie es nicht gemacht. Ja, aber auf jeden Fall geht es auf dem Kanal jetzt ein bisschen was weiter. Zwar mit Gaming, leider kann ich, wie gesagt, das, was ich mit dem Boxen vorhatte, leider nicht umsetzen, so wie ich es wollte. Ich glaube, ich werde zersäbelt. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Ein junger Roy Jones. Oh, wenn er den maint, dann bin ich geguckt. Okay, let's go. Wird wahrscheinlich versuchen. Er wird wahrscheinlich versuchen, mich nicht. Ja, genau, er geht direkt in diesen Dingsmodus. Na, wir gehen das Ganze langsam an. Meint sehr schön. Kam ich nicht dran. Gerade gegen diese gerade gegen diese Boxer, die halt ich sag mal einen hohen Overall haben. So die
Meta-Boxer, wie zum Beispiel Roy Jones, gerade der jüngere Roy Jones. Man muss halt vorsichtig mit denen sein. Ja, natürlich versuchen wir hier ein bisschen was High IQ zu boxen, aber ich glaube so, keine Ahnung. Ich will mich nicht niederreden. Ja, macht Pressure. Ah, wir versuchen das schon gut runter zu boxen. Und ich glaube so, irgendwann wird er sich öffnen. Man kann mehr machen als nur ein paar 1-2. Natürlich keinen Glückstreffer zulassen, weil der schlägt jetzt mehr. Mal zur Leber gehen. Kurz da mal Power rein, ja gut. Da rausdrehen, wieder stehen lassen. Outjabben. Boah, das ist das erste Mal, wenn ich so konzentriert spiele, damit ich so in meinem Flow, dass ich kaum reden kann, ne? Ich versuche zwar zu unterhalten, aber dieser Fight jetzt gerade gefällt mir sehr gut. Ich glaube, ich und mein... Schade. Ich glaube, ich und mein Gegner, wir sind hier auf einer Wellenlänge. Ja, ich versuche ein bisschen was. Ich versuche ein bisschen was mit Beinarbeit halt wegzukriegen. Aber er tauntet auch nicht, das heißt, er nimmt mich halt schon ein bisschen was ernster. Schade. Da hat er gut überlegt. Schön gemacht. Setzt selber mit dem Jab nach. Ja, da habe ich kurz gefettfingert. Was? Das ist ein gutes Matchup. Muss man halt auch sagen. Ah, jetzt hat er es durchschaut. Kurz noch ein Power Hook über die. Er ist aber immer noch gefährlich. Man kann halt nicht davon ausgehen, dass er ungefährlich bleibt. Ich könnte jetzt auch gar nicht sagen, wer diese Runde jetzt gewonnen hat. Ne?
Ah, okay. Okay. Das Ding ist, er sieht es ja selber auch. Ja, war ich ein bisschen übermütig. Da habe ich ihm zu viel Zeit gegeben. Ja, jetzt kommt der öfter durch. Ich dachte, ich wäre guckt. Aber anscheinend gebe ich ihm trotzdem ein gutes Match. Also gut, ich muss immer wieder stechen, reinkontern. Vor allem ist dieses Spiel leider Gottes so unberechenbar. Ein doofer Konter. Einmal zu doof kalkuliert. Meine 1-2-1. Ich weiß doch mal was. Dankeschön. Ja gut. Den darfst du, ja, den darfst du haben, den gebe ich dir. Ach meine Fresse. Ah, er wird jetzt frustriert. Eieiei, ist das sauer, ja, schlag doch. Was passiert? Ich bin runter, oder? Oder wer ist unten? Ich bin unten. Ne, er ist unten. Nur sehr jetzt unten. Hä? Komm jetzt. Okay. What are you doing? You switched off completely. Get your mind back on the job. Let's do it. Ja, der ist sauer. Der ist sauer. Kann ich aber auch verstehen. Ich meine, das Spiel hat mir wirklich jetzt gerade diesen Knockdown geschenkt. Guckt ihr den an? Der wird ja richtig... Der panikt ja crazy. Da ist ja der Frust ist ja... Da ist ja wirklich Frust hinter. Ja, er versucht den Niederschlag irgendwie zu erzwingen. Ich liebe es irgendwie, wenn wir das tun, ne? Was machst du jetzt gerade? Ja. Ich kann auch nicht gerade schmeißen. Soll ich mir Sorgen machen? Der Typ wird halt wirklich ganz schön böse. Ja, es tut mir doch leid, mein Freund. Es tut mir doch leid. Ich kann auch nichts dafür. Okay, now you're letting back into the fight that round. I need you to go back out there. I need you to win this round. Get your mind back, get your focus back. Get that jab. Halt, mein Freund. Hydrieren ist wichtig. Ui. Vielleicht. Knall ich den. Paar Mal vors Ohr.
Ja, wenn er es gewinnt, dann sei es. Ne? Wäre halt für mich ein bisschen was doof, weil ich mir denke so, ey, der schwingt ja die ganze Zeit immer nur. Ja, gut. So. Er will sich halt einfach darstellen, so. Das hat so einigen Leuten schon Kampf gekostet bei mir. Wenn die auf einmal keine Ausdauer mehr hatten. Ja gut, da hat er meinen Arm gut blockiert. Konnte ich auch leider nicht das machen. Nochmal reingejabbt. 57%. Ah, da sind immer noch die führenden Stunts. Das ist sehr gut. Bum bum. Hier noch meine Powerrechte rein. Da lassen wir nochmal vorbeischlagen. Okay, er gibt auf. Er quittet. Ja, kann man nichts machen. Da kann man nichts machen. Ja, aber ich denke auf jeden Fall so, der Kampf, der war schon... IQ-technisch war der schon brillant. Gut, ich habe mir ein paar Fehler erlaubt. Ja, aber 69, 63. Und die schon, ja. Zweiter Sieg in Folge, das läuft für mich teilweise schon zu gut. Das darf eigentlich so nicht. Eigentlich darf das schon nicht. Guck mal, schon wieder kurz. So, der nächste, der haut mich aber um. Dann bin ich echt der Überzeugung von. Also der nächste, der würde auf jeden Fall. Gerade vor allen Dingen, ich habe immer so das Gefühl, so dann, wenn ich aufnehme, weißt du, dann komme ich auch so in den Modus, so, wo ich mir denke, so, ich muss irgendwas beweisen. Und dann, ja, kriege ich dann Leute ab, die halt, keine Ahnung, vielleicht seit 10 Minuten erst mit dem Spiel dran sind. Ich lieb's. Genau, und dann passiert das. Dann komme ich gegen den Goldrang 4 Spieler. Welcome to the wonder. Here comes Dr. Iron Fist Vitaly Klitschko. Here comes one of the greatest. It's Floyd. This bout is Not too many seats. Ich hab's im Gefühl. After months of uncertainty, we finally have a fight. Weil die Klitschkos, also die mit dem Klitschkos, genau, die machen immer das. And just as quickly as the action slows down, it heats back up. Kommt immer mit diesem verdammten Power. Back and forth they go. He scores with the counter. A lot of trash talk between these two fighters. Now it's time to put up or shut up.
You can walk into an arena and be the hero, the pressure, the expectation, the desire from the fans. You can't get away from it. Ignore them. Lock it up. I know it's hard. I can hardly hear you, son. You've got to ignore them. Get on with your job. Counter punching. What a round so far as we've reached the halfway point. Perfectly matched. Skill for skill. Tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you. And so I've got to respect both of them. More than happy. Von allen Boxern. By the way, the connect percentages have to be off the charts. Tried to score with the uppercut. What a punch. And he wasn't ready for that counter punch. Very close round with 10 seconds to go. Let's talk about Klitschko in that last round. Well, this is the time that the trainer needs to come in and say something special. This fight. Here's the bell for round 2. Off their stools and ready to go. Let's hope this round is more competitive. That was a tough last round. Now you've got to make sure he doesn't put it on you. And that's what he's going to try and do. So tie him up, hold him, lean on him. Don't get drawn into a fight. Not yet. Not until your senses have come back. Well done with that counter shot. Keep an eye on this slugger. As you know, he's willing to take 3 to give 1. That's his game plan, and it's worked out pretty well for him so far. Speed generates power. Timing is everything. If you've got speed, you can pop, knock anybody out. You've just got to hit them in the right spot. Good job stopping that uppercut. Beautiful counter shot. This fight a little bit closer than I think a lot of people thought. Skill for skill, tap for tap. It's like a match made in heaven. That one lands. This fighter is all about finesse, using a lot of angles and lateral movement. Oh, this is what it's all about. Hit and don't get hit. Jab, move, pop, slip. Use your footwork. Drive your opponent crazy. Jab does not score. Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one. Let's talk about Klitschko in that last round. That bell could not have come soon enough for the... Here we go in round 3. Who's going to land the first big shot? So not the best round, but let's see if they can turn it around here. Got 1 minute to recover. Now they've got to bluff it. We've got to bluff it. We've got to come out now and style it out. Get on the back foot, jab. Rest on the jab. Be smart and pop until your legs come back. Then put the pressure on. Both trying for a knockout. Every time they drop their guard, they get caught. Beautiful counter punch. These counter punches have to hurt. Has to be careful for that receipt. It's always coming. Defense is not an option for these two. Nice exchanges from both men in this round. They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night tonight for the judges.
Weißt du, immer dann, wenn ich mit einfach Not a lot of punch output. Thought there might be more action here. Aber sobald ich auch Nice counter. nicht so vor, jetzt spiele ich einfach gegen irgendeinen Block oder so. There's a counter shot. He misses with that Der jab. Arme, der weiß ja gar nicht, wo vorne und hinten ist. You know the scorecards are going to be all over the place in this one. Genau. Einfach mit meinem fucking Floyd Patterson. Er wirft doch einfach so über den Haken. Let's talk about Klitschko in that last Das round. ist lustig. Well, he is glad to have heard that bell. He's a knockout without a doubt. There's the bell for round 4. Coming off a very tough round. Let's see what they do here. This is one of those situations. You've just been hurt. You've got to get out there again. Be smart. Be sharp. Don't be a fool. Don't get suckered in. Make him fight. Your fight. Hold him. Tie him up just until your head clears again and your legs come back again. Because if you don't, he's going to pop you off. When are we going to see a jab from these two? That counter shot lands. Gotta let your hands go a little bit. It's okay to be aggressive now. Nö, ey. Ohne Witz, solche Leute tun mir wirklich irgendwie ein bisschen leid, weißt du. Nicht die Not a lot of punch output. Thought there might be more action here. These two are the perfect dance partners. Perfectly matched. Skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I've got to respect both of them. More than happy. Du hast mich mit dem Großpunch erwischt. That counter punch caught him clean. Weißt du, ich hab dich vorher... Scoring hook. Hab dich echt gemacht. Jetzt drücken wir uns. Jetzt drücken wir uns. Perfect counter shot. Hook just can't find the target. Good counter punch. Nice counter punch right up the middle. Du bekommst es auf einmal geschenkt. Nicht zu karten. A very competitive round with 10 seconds left. Let's talk about Klitschko in that last round. He is down big time on the score. Den werde ich geben. Back into the fray here in round 5. Let's see how they bounce back here in this round. Now he knows he's been hurt. He's going to come out and put the pressure on. He's going to throw the kitchen sink at you. You've got to be ready for that. Don't fight fire with fire. Hold him off. Be smart because he's going to try and put you under pressure. He knows your legs have gone. He knows your head's not cleared. Be sharp. Perfect counter lands. How about that time counter shot? This fighter's sort of the death by 1,000 paper. Klitschko is on the canvas. You could see it in their eyes. They saw that punch coming, and there was nothing they could do. I've got to see that again. Sweet dreams, my friend. Sweet dreams. Er hat einfach ein Cut-Geschenk bekommen. Der hat mich auf Cut-Stufe 2. Das heißt im Endeffekt so. The referee says we will fight on. Not sure about this one. Some fighters, when this happens, this can be heartbreaking. Some fighters, it makes them angry. They want to get back into the mix again. I want to know, what sort of character are we looking at here? We're at the halfway point. There's no doubt who's won this round so far. The corners must be so happy. Down to a T, play the plan out to a T. If they can pick up momentum and do this over and over again, they've got it. Missing with the hook. You'd like to see more jabs.
domination with 10 seconds to go. Oh, and Klitschko just got rocked. Let's talk about Klitschko in that last round. The corner has it. On to the 6th round. Every time they throw a shot, they get countered. I don't think it's going to be a boxing match. This is going to be a fight. They hit like heavyweights, but they move like middleweights. Truly elite level stuff here. What a gift. What a gift it is. Whoa, hold on a second, Johnny. Patterson's rocked. Disaster averted, it seems. We continue on. Hold on a second, Johnny. Did you see that? And that will do it. What a victory. Wow, that seemed to be the punch he was looking for. Let's watch it again. So time to go celebrate after a knockout win here. What a build. Leute, bin ich jetzt auf Silberrang? Nein, bin ich natürlich noch nicht. Schade. Komm. Das kann doch keiner verantworten. Wirklich nicht. Da kann doch keiner stehen und sagen so, jo, das war eine gute Idee. Eine gute Idee, in diesem Klitschko Goldrang 4 zu packen. Der ist höher als ich. Der Mann. Ach du Scheiße. Ach du Kacke. Aber ein Silberrang 2. So, jetzt weiß ich nicht, ist es ein abgestiegener? Welcome to the Lighthouse Theater. Excited to be here for this one. I'm Todd Grisham. Next to me is Johnny Nelson. About time Ja, to. das ist ein abgestiegener, der mal Silberrang 1 war. Oder ist der wirklich jetzt Quatsch? Nicknamed Terrence Buck. This bout is scheduled for 8 rounds of boxing. In the red. What a pleasure to be in this unique environment. After months of uncertainty, we finally have a fight. Not a lot of defense here at all. Okay, that's a good shot. That counter shot lands. Nice job getting that punch through. The crowd has settled into their seats. They are ready to see something special at this amazing venue. This is that place you want to say, I fought there, I've been there, and now we are here. And he wasn't ready for that counter punch. He prevents that left uppercut from scoring. Aber cheese. Halfway through the round, and man, these two are going at it. Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I've got to respect both of them more than happy. That counter punch caught him clean. They are not going to let this one go to the judges. Not a lot of punch output. Thought there might be more action here. Very close round with 10 seconds to go. Let's talk about
Teofimo Lopez that last round. It's no secret who has the advantage after that last round. Let's... Get your butts back There's the bell to start round 2. Well, Johnny, can he keep the momentum going after that last huge round for him? Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. Nice counter shot. This fighter's completely content to sit back and let you make the first move. That's where they thrive. Counterpunch is my favorite kind of fighter. A good counterpuncher, they're the people that make the history of our sport. You can tell he's stronger, but he's not faster. Bombs away! Has to be careful for that receipt. It's always coming. And he scores with the counter. Punch, counter punch. This counter fighter believes in the anything you can do, I can do better. They'll let you throw a punch first, and they'll answer you and usually hit you harder. You're fighting a counterpuncher, you've got to dummy a shot. Make them react from that, then react then. I know it's hard to think that way, but counterpunchers, they're watching every move, that every twitch. A very competitive round with 10 seconds left. Let's talk about TF. Here we go in round 3. Who's going to land the first big shot? That corner has got to find a way to get some momentum behind their fighter. They've had 1 minute to recover. Now they've got to bluff it. They've got to bluff it. They've got to come out now and style it out. Get on the back foot, jab. Rest on the jab. Be smart and pop until your legs come back. Then put the pressure on. Beautiful counter shot. They won't give us a second to catch our breath. Can't throw out a lazy jab in this fight. You're gonna get knocked out. Just counter punching. No rest for the weary. This fight a little bit closer than I think a lot of people thought. Skill for skill, tap for tap. Just like a match made in heaven. They exchange punches. That left-handed jab doesn't quite score. Every time they drop their guard, they get caught. Straight right just misses. This round's still up for grabs with just 10 seconds to go. Let's talk about Teofimo Lopez that last round. There's the bell for round 4. Off their stools and ready to go. Let's hope this round is more competitive. That was a tough last round. Now you've got to make sure he doesn't put it on you. And that's what he's going to try and do. So tie him up, hold him, lean on him. Don't get drawn into a fight. Not yet. Not until your senses have come back. Nice counter punch right up the middle. Not a lot of punch output. Thought there might be more action here.
Block the left there. You'd like to see more jabs. Good counter punch. Both of these fighters have had their moments. They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night tonight for the judges. And the takeover's in some big trouble now. Verarschen, ja. Down goes Teofimo. Oh my goodness. I want to see that one more time. I need to see that again. Ist gut, den schenke ich dir. Ich meine, ich hab gleich wieder angefangen. Nee, das ist nur ein Warten. Jetzt wenn ich verliere. Warte. Apparently it's going to take more than that to keep this fighter down. So final 10 seconds of the round, and he is looking really sharp. Let's talk about Teofimo. Things are starting to heat up now as we enter the fifth. He couldn't finish him off in the last round. Let's see what this has in store for us. That knockdown we just saw was a heavy knockdown. I'd be very, very surprised if he'll come out fresh as a daisy. That's not going to happen. He's got to hustle, man. He's got to bluff it. How about that time counter shot? You won't know who the bigger power puncher is. There's a significant power difference. How would you handle that? That power might be the do or die. That power might be the equalizer. Every time they throw a shot, they get countered. Ich habe auch manchmal echt das Gefühl, Just missing with the uppercut. wenn es irgendwie One punch could change everything in this battle. Has to be careful for that receipt. It's always coming. Ich habe das Gefühl, wenn ich gucken danach, gegen welchen Torwart gespielt. Well, you know, in this division, you got to have speed and you got to have footwork, or you're going to be a cooked goose. Because you've got a good chin doesn't mean you've got leather skin. It means you can still get caught. So you've got to go for those point areas over the eyebrow, the cheekbone. You've just got to try and cut them, skim them, go for speed. So much for boxing. This is a fist fight. You know the scorecards are going to be all over the place in this one. Let's talk about Teofimo Lopez that last round. There's the bell for round 6. Let's see how they bounce back here in this round. This is one of those situations. You've just been hurt. You've got to get out there again. Be smart. Be sharp. Don't be a fool. Don't get suckered in. Make him fight your fight. Hold him. Tie him up just until your head clears again and your legs come back again. Because if you don't, he's going to pop you off. When are we going to see a jab from these two? There's a counter shot. Which fighter will say no mas? They call it the chin. How strong is your chin? Do you have a glass chin? These are things that can affect the fight. I've seen some fights with a granite chin. You can hit them with a sledgehammer. They are not going to move. But then I've seen some mad punchers with a chin like a cusp. As soon as you touch them, they're gone. And this is the danger spot. I can't believe we're only halfway through the round. Skill for skill, tap for tap. Just like a match made in heaven. He threw a punch and just got countered. Nice counter. Ja, der hat ja wirklich Ausdauer gemacht.
Big shots from both of these fighters. Got to be careful, though. Catch and shoot. We wanted action, and they are giving us action. Every time, despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one. Let's talk about Teofimo Lopez in that last round. I promise you, all three judges here are going to give that round. Here comes round 7. This fight has been very one-sided. What are we going to have in this round? Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. What do you think of what we've seen so far from these two boxers, Johnny? You've got to be courageous when you get in there with someone that's bigger, stronger, and faster. You've just got to use brain there. Good defense on the right uppercut. By the way, the connect percentages have to be off the charts. Pretty close fight here in this round. Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I've got to respect both of them more than happy. Do you believe this? As we enter the final frames of this bout, Johnny, what have we seen so far? Now you've got two fighters that are absolutely shattered. What gets you through? Willpower, calm, because if you panic, you get desperate. If you get desperate, you make mistakes. If you make mistakes, you get knocked out. This round could go either way. 10 seconds to go. Let's talk about Teofimo Lopez that last round. That's his. Talk. Don't worry about There's the bell to start round 8. That last round was huge for him, Johnny. How does he keep the momentum going? Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. Missing with the hook. Miss with that jab. Beautiful counter punch. Do you believe what we are seeing? It's not always about who hits harder. In this division, ring IQ can go a long way. When you have a fight that's got that great footwork and that great hand speed, it's so hard. It's an uphill battle. Some nice exchanges from both men in this round. They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night tonight for the judges. Nice counter shot. Well done with that counter shot. Not a lot of punch output. Thought there would be some more action here. The perfect counter lands. The winner of this surely will get a world title shot. Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one. Some might have thought it was a little bit closer, but in the end, the referees are...
So, wie gesagt, auf diesem Kanal geht es auf jeden Fall mit Gaming weiter. Und ihr seid gespannt, was ich noch für euch alles habe. Bis zum nächsten Mal. Bye bye.